Minggu pasapuluh onom dung Trinitatis taparadema roha dohot pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan roha tabe. Amin. Marende bahita sian buku ede nomor 110 ayat sada sahat rodi 2. Mar hite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Di horhon hapor suhon nami nasatokin, jalanan neangi do hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami. Hami akana sutumalihon akana tarida, akana tumalihon akano satarida, ay namartiki do akana tarida, alay na saleleng-leleng na do akana sotarida. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, upangido hami tuho, sailehon maton dim na badiai tu bagasan rohanami, say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupa anakmu Yesus Tuhan nami. Seramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami, mida denggan ni pambahenanmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata sian poda tolu ayat pitu sahatu sia. Unang tung nabi sukho di parbaga roham habiari ma Jahoba jala paholang dirim sian hajahaton ima gabe hahisaron di dagingmu jala haneangon di holi-holim pasangap ma Jahoba marhite sian hamoraonmu dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomuanmu rap mangidogugo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Tatopotima dosata tu adopan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asiniroham na godangido saya asima roham midasandok bangso nami se sama dosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami amin. Tabigi hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Jahoba unang ho mabiar ayahudo siluluhoko nunga pola hujogo armu au napunaho hasangapon ma di debata na diginjang amin. Tuhan Yesus Rasul hamuna lojai guto gudohamu lunas nangani hamu sude pamanati
Tabegema hatani debata turpuk di hari mingguon. Sian Lukas 2 ayat 41 sahatro di 52. Tajahama secara responsoria. Jalaganub tahun lao donatorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Asadung diradoti nasida aka ari rayai dinalaho mulaki nasida tinggal ma Yesus dak danaki di Jerusalem so pamotoan di natorasna. Dung so jupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Tarhalau mong be na do nasida umbe ge hatana dibahen torus ni rohana dohot aka alusna. Gabe didok matu nasida buasa pola luluan muna ahu dang dibotohamu napatut ahu di bagasan bagas ni damang. Laos tuat do ibana rap dohot nasida sahatu Nazaret jala pangoloi do ibana di nasida alai di peop inanai do sude namasai di bagasan rohana. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidakon ma hapor seotai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion rap mahita mandok
Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na dibuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di haup pinar silang, na tuat du banotorun dung diktanong, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau huldul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani, di sima ibana pai mahon mulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi matik ting na masa di huriata. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu 10 onom dung trinitatis doho topik ngolu di bagasan panogunoguan ni debata. 2. Pelean tujolo. Hobartu surat Eporus nomor sada 442 garing sada 30 garing sia garing 2020 sada taringot tu bencana alam namasa di HKBP distrik 10 Tolu asahan Labuan Batu dohot HKBP Resort Aik Nabara disialani sadarion minggu 10 sia September 2020 sada naeng patu paotado pelean tujolo laho mangurupi ruas nihuria korban bencana alam. Di hari Minggu 26 September 2020 sada patu paotado pelean tujolo laho tuhaporluan STT Manang Sikola Pandita. Tolu Sakramen Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 10 sia September 2020 sada di parmingguon pukul 7 wib bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 wib bahasa Batak patupaon ni huriata do Sakramen Pandidion Nabadia tu 5 halak dakdanak 2 boru tolu bawa sian 4 keluarga. Daftar nama ada di lembaran warta. 4. Pertanyaan sektor. Di hari Selasa 21 September 2020 sada masuk pukul 10 sia 30 wib patupaut tado pertanyaan sektor marhite Zoom meeting sektor 4 di keluarga Casi Daniel Siagian Boru Arwan. Patanakon hatani debata. Di hari Sabtu 25 September 2020 sada pukul 10 pitu wib naeng patu paut tado PHD Ina Debora nisosohon ma tu sude Ina Debora asariama mandohoti PHDI. Di hari Sabtu 25 September 2020 sada pukul 10 sia wib naeng patu paut tado PHD Ama nisosohon ma tu sude ama asaria mandapoti PHDI. Patanakon hatani debata di patupa marhite virtual Zoom dohot meeting ID. Onom celengan keluarga Gotilon. Pinabotohon tu ruas HKBP Mampang Prapatan asa tagohima celengan keluarga di bagasan Lasni Roha dan
pengumpulan celengan keluarga di Papungu naon lambat di hari Minggu 17 Oktober 2020 sada tapasahatma tu situa sektor tabe. Pitu, pembagian sektor di Parmingguon. Pinabotohon tu sude ruas nihuria HKBP Mampang Prapatan nunga ta patupa Parmingguon di gereja hobar tu protokol kesehatan jala harorota songononma parsagigna. Hari Minggu 10 sia September pukul 7 sektor sada 24 pukul sia 30 sektor tolu dohot 5. Minggu 26 September 2002 sada pukul 7 sektor 2 tolu dohot 5 pukul sia 30 sektor 4 dohot sada. Walu rapat panitia Gotilon 2020 sada. Di hari Minggu 26 September 2020 sada pukul 10 sada WIB maringanan di Gedung Serbaguna naing patu pautador rapot panitia pesta Gotilon 2020 sada. Pinabotohon tu panitia Gotilon Asariama Mandohotisa. Sia ibadah partangyangan 160 tahun HKBP. Hobar tu program kerja distrik Walu DKI Jakarta naing patu pautado ibadah paringotan 160 tahun HKBP, adapun rangkaian kegiatan untuk menyemarakan antara lain lomba marturi turian, hobar tu surat pareses nomor tolu siapitu garing D Walu DKI sia 2002 sada Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta patupaon lomba turi-turian manang cerita tradisional Batak. Domu tusi panoboton matu lansia HKBP Mampang Prapatan Asaboi Mandohotisa. Pendaftaran nong lambat di hari Sabtu 25 September 2020 sada. Lomba mewarnai puisi, storytelling, dan kreativitas hobar tu surat pareses nomor 402 garing D Walu DKI garing 9 garing 2002 sada Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik Walu DKI Jakarta patupaon lomba mewarnai puisi, storytelling, dohot kreativitas tudak danak sekolah minggu marite virtual. Mardomu tusi pinangidoma tu anak yanakot sekolah minggu utusan 10 halak asa parsidohot di ulaoni. Pendaftaran nang lambat Senin 27 September 2020 sada marhite guru sekolah minggu. Persekutuan Parampuan Huria hobar tu surat pareses nomor 405 garing D Walu DKI sia 2020 sada Persekutuan Perempuan Huria Distrik Walu DKI Jakarta patupao kegiatan Festival Paduan Suara ketiga marhite virtual pada tanggal 15 sahat 20 September 2020 sada dohot pelatihan manajemen usaha catering pada tanggal 23 sahat 25 September 2020 sada. Pinabotohon ma tu parapuan HKBP Mampang Prapatan Asaboi Mandohotisa. 10 ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata nama ulang tahun di Bagasan Samaingguon. Di dok hatani debata di tangan siamundo ganjang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamoliaon poda tolu ayat 10 par hepengon akapelean hamulateon dohot na asing nasojinaha ditiktingon taidama diharotas acara na adong di hitabe
Songonima tikting ni huriata di bagasan samingguon tuhatama mamasu-masu. Martangiang mahita. Ya Allah Bapa Surgawi, puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu Tuhan. Kami mengucap syukur untuk hari ini Tuhan, kami boleh beribadah, memuji dan memuliakan nama-Mu ya Bapa. Terlebih ya Tuhan, kami akan mendengarkan firman-Mu ya Tuhan. Biarlah firman yang ditaburkan oleh Inang Pendeta boleh kami terima dengan baik ya Tuhan, dan dapat kami terapkan di dalam kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan buat setiap kami yang Engkau telah berkati ya Bapa. Biarlah kami memberikan yang terbaik dalam persembahan kami ya Tuhan, agar persembahan kami berkenan di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami juga mengucap syukur ya Tuhan untuk setiap anak jemaat-Mu ya Tuhan yang boleh datang menyerahkan dirinya, di mana orang tuanya membawanya ya Bapa, di mana mereka akan dibaptis dengan nama-Mu ya Bapa. Biarlah anak-anak ini menjadi anak yang dapat memberikan yang terbaik dalam kehidupannya, dan orang tuanya mengajarkan apa yang Engkau sudah berikan bagi orang tuanya, sehingga anak-anak ini menjadi anak yang berkenan di hadapan-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa untuk orang tuanya yang boleh datang dan menyerahkannya ya Bapa. Berkatilah mereka agar menjadi orang tua yang baik bagi anak-anak mereka, dan mereka menyadari bahwa anak-anak itu adalah pemberian-Mu yang Engkau sudah berikan dengan penuh, agar mereka menerimanya dengan penuh sukacita ya Bapa. Tuhan, kiranya Engkau juga memberkati setiap orang tua atau opungnya ya Tuhan, agar mereka juga bersukacita dengan acara pembaptisan ini. Terima kasih ya Bapa. Kami juga berdoa bagi Partangyangan sektor yang akan terlaksana pada tanggal 21 September, di mana keluarga Casit Daniel Siagian menjadi Boru Arwan menjadi tuan rumah. Tuhan, biarlah mereka boleh bersukacita di dalam partangyangan ini, dan dapat mereka terima setiap firman dan puji-pujian yang hanya untuk Engkau saja Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Biarlah acara Partangyangan sektor ini Engkau mengetuk setiap jemaat-Mu sektor 4 agar mereka mengikutinya ya Bapa. Terima kasih Tuhan untuk setiap keluarga yang boleh menyerahkan dirinya untuk mengikuti partangyangan ini. Kami juga berdoa bagi setiap jemaat-Mu di mana Ina Deborah dan Ama yang akan mengikuti PA yang pada tanggal 25 September. Tuhan, biarlah kami sebagai orang tua, baik Ina maupun Ama, menjadi pedoman serta memberikan yang terbaik bagi keluarga kami masing-masing, sehingga kami boleh mendengarkan firman-Mu melalui PA ini Tuhan. Ketuklah pintu hati setiap Ina Deborah dan Ama agar mau mereka mengikuti PA secara Zoom ini Tuhan. Biarlah mereka mengikutinya dengan penuh sukacita dan haus akan firman-Mu ya Tuhan, sehingga boleh mereka mengerti apa yang Kau kehendaki dalam setiap keluarga maupun setiap kami ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Biarlah acara ini kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Kalau pada tanggal 31 Oktober kami akan merayakan Gotilon Tuhan, di mana kami mengucap syukur untuk setiap berkat selama setahun ini Tuhan. Kami boleh menyerahkan persembahan kami yang terbaik di dalam setahun ini ya Bapa, sehingga setiap berkat yang kami terima daripada Engkau itu Tuhan, dapat kami memberikan kepada Engkau untuk pelayanan-Mu ya Bapa di gereja ini. Biarlah semuanya itu karena sukacita kami ya Tuhan. Biar kami memberikan yang terbaik sehingga kami boleh merasakan kasih dan kemurahan-Mu saja ya Bapa. Engkau mau berkati rapat panitia ini Tuhan. Biarlah Engkau mau setiap panitia boleh memberikan ide-ide yang baik bagi acara Pesta Gotilon ini ya Tuhan. Biarlah semuanya itu ya Bapa hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu saja. Kami juga berdoa bagi panitia peringatan 160 tahun HKBP kami ya Tuhan. Biarlah
panitia ini boleh berjalan sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Setiap kegiatan maupun yang sudah dirancangkan bagi panitia ya Bapa, kiranya Engkau memberkati setiap jemaat HKBP di seluruh dunia ya Tuhan, agar mereka boleh bersuka cita mengikuti acara ini. Terima kasih ya Bapa. Kami juga berdoa ya Bapa bagi kami yang selama seminggu ini berulang tahun Tuhan. Kami mengucap syukur ya Bapa untuk setiap usia yang boleh bertambah bagi kami ya Tuhan. Itu semua karena kasih dan karena kemurahan-Mu saja di dalam kehidupan kami. Biarlah kami mengucap syukur untuk itu ya Tuhan. Kami kembalikan kepada Engkau, biarlah apa yang kami lakukan, apa yang kami perbuat Tuhan, hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Terlebih kuduskan kami ya Tuhan, sehingga kami layak di hadapan-Mu. Terima kasih ya Tuhan. Kami juga berdoa bagi Inang Parno Boropadede di Rumah Sakit Budi Asih Tuhan, di mana ia telah mengalami operasi pada kakinya ya Bapa. Tuhan, kami hanya berpengharapan dan berserah kepadamu saja ya Tuhan, karena Engkau adalah tabib bagi kami, Engkau yang akan menyembuhkan bagi sakit penyakit kami. Terlebih buat Inang Situha Elna Pitupulu Boru Tampu Bolon yang saat ini berada di Rumah Sakit Mayapada ya Bapa. Engkau yang mengetahui keadaannya Tuhan, kiranya Engkau melawat dia, jamah berkati dia ya Bapa. Sembuhkanlah ia dengan bilur-bilur-Mu Tuhan. Semuanya ini kami hanya berserah kepada Engkau saja ya Tuhan. Biarlah jiwanya Engkau pulihkan ya Bapa, sehingga ia bersukacita serta berpengharapan kepada Engkau saja. Terima kasih Tuhan. Engkau juga mau berkati anak-anaknya ya Bapa yang akan merawat Inang ini ya Tuhan. Kiranya Engkau memberkati mereka juga ya Tuhan, agar mereka bersukacita di dalam mereka merawat orang tuanya. Terima kasih ya Tuhan. Hanya kasih dan karena kemurahan-Mu sajalah kami berpengharapan. Begitu juga dengan Amang Pendeta kami Tuhan, yang saat ini masih dalam perawatan ya Bapa. Kami tidak tahu rencana Engkau Tuhan, tapi kami hanya berserah kepadamu saja ya Tuhan. Engkau menguatkan dia di dalam ia mendapatkan penyakit ini ya Bapa, agar ia menyerahkan dirinya ke dalam tangan pengasihan-Mu, dan ia tetap semangat di dalam penyembuhan ini ya Bapa. Tolong Amang Pendeta kami Tuhan, agar dia boleh menerima kesembuhan yang daripada-Mu saja. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih untuk setiap jemaat-Mu yang boleh mengikuti ibadah ini Tuhan. Kiranya Engkau mau melawat satu-satu kami, Engkau menilik setiap hati kami Tuhan, agar kami berpengharapan serta berpeserah kepada Engkau saja. Tolong kami Tuhan di dalam setiap pergumulan masalah kami ya Bapa, agar kami mau datang kepada Engkau saja ya Tuhan, dan Engkau mau mulihkan keadaan kami. Terlebih pemerintahan kami ini Tuhan, biarlah Engkau menolong dalam masa-masa pandemik yang akan kami lalui ini ya Bapa. Kami tetap menjaga kesehatan kami, sehingga kami boleh beribadah dan boleh melakukan kegiatan kami ya Tuhan. Tolong pemerintahan dari yang presiden kami sampai yang terendah, agar mereka tetap menjaga serta melakukan yang terbaik dalam pemerintahan ini. Terima kasih ya Bapa, terima kasih. Banyak hal yang kami pinta, tapi kami yakin dan percaya ya Tuhan, Engkau sudah memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Terlebih Bapa, ampunkanlah segala dosa dan kesalahan kami, agar kami layak di hadapan-Mu. Jauhkanlah kami dari mara bahaya, dari niat-niat orang jahat dan roh-roh kejahatan. Lindungilah kami dengan kuasa Roh Kudus-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari di mahita sian buku RD nomor 752 ayat sada 1-2 huhut papungu peliata sada A dohot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Pinuji matu hatta. Tapaluas do debata loma nogu-nogu hita. Loma dalatun nguluta. Bui tari parhita satu bagasat tikion. Marminggu hita di bagas joro ni debata. Toktong ma tayuton protokol kesehatan. Hatani debata negabe jamita dihita imana tersurat di perjamita bidu 10. Mamukas yang ayat 10 sahat rodi ayat 15. Perjamita bidu 10. Mamukas yang ayat 10 sahat rodi ayat 15. Ujaha madihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabe. Molodung matutul takke di bahen manangise. Jaladang di Garut babana. Ikon mangasahon gogon nama ibana manalikon. Alai na marhasiakon hapistaran ido na dumenggan. Molo mamargut ulok tagat sohona tabas. Dang be marlaba hapadean ni panubuti. Lomo rohani pinggol ubege pakkatayon ni halak na pistar. Alai bibir ni halak na oto mamudut ibana sadiri. Mula ni pakkatayon ni pamangan na haotodo. Jala ujung na hata lalean sabbingdo. Say di padiak halak na oto do hata-hatana. Dang diboto julmai manangahan na masa sugot. Tungise ma pabuhat tu ibana manangahan na masa dung salpu ibana. Hagaluton ni halak na oto makalujay ibana sadiri. Alaso diboto topoton na dalan tu huta. Ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus totu sahali di perdalanan ningoluta. Di dalam perjalanan kehidupan kita pernah merasakan kelelahan, kita pernah menjalani kejenuhan. Buasa songonon ngoluku. Buasa hupasingot tianakoku alaidang ditangihon ibana. Buasa huajar hosongonon alaidang perduli ibana. Buasa dinahupodai ibana dangadong hamu baun niroha. Buasa uloku songonot terus, tidak ada pertumbuhan, tidak ada perkembangan, dan tidak ada kemajuan. Pakilalasi songoni pasti dohea tarasahon. Pakilalan songona sinuratni, Raja Salomo marhite parjamitaon heado tahilalahon. Kita merasakan kelelahan, kita merasakan bahwa apa yang kita harapkan tidak sesuai. Kita menghabiskan waktu berjam-jam di dalam pekerjaan dan pelayanan kita. Kita sebagai orang tua, suami atau istri merasa seperti bekerja keras tetapi sedikit kemajuan, bahkan tidak ada kemajuan. Dinanang bekerja keras kita di saluhut aka usahata HP songoni nama untungna. Dinanang lu jahita mengajar hona kayana kotai alai buasa tong songoni nama takangna. Apalagi hamu aka natoras nama buana kayana kon tu bagas joro ni debata. Songon natoras jalan marpeda dohamu dopak debata doh di tonga-tonga ni bagas joro non. Orang tua harus mengajarkan anaknya tentang firman Allah. Bagaimana firman Allah bisa hidup dan berperan di tengah-tengah kehidupan anak dan keluarga. Asa unang dihilalok kamu songonna somarlaba. Podamuna songonna somarlapatan. Nanidok munai. Begitu juga dengan kehidupan anak. Sepertinya sudah bekerja keras untuk sekolahnya, untuk studinya, tetapi apa yang dia inginkan sepertinya tidak terpenuhi dan tercapai. Ni sinaka ni rohaku iko masuk tu sod doao, ilani iko bekerja keras doao.
alai dang jadi. Odo dan yang dohonon ni perjamita na sinuraton ni Raja Salomo di dok ibana molodung matul take di bain manangise jalat dang di Garut babana ikon mangaso gugun nama ibana manalikon. Ketika pisau itu dipakai untuk menebang atau memotong sesuatu, namun pisau itu tumpul dang topul dah tumpul manang songo dia pe usaha muna, manang songo dia pe kerja keras muna dang naboi. Sehingga Salomo mengatakan itu adalah pekerjaan yang sia-sia. Ngai boto tupul, ngai diboto tidak tajam, sudah tahu itu tidak bisa, tetapi diteruskan. Iko saut nama, iko boy. Kerja keras yang dilakukan adalah kerja keras yang sia-sia. Ngai diboto dang boy, alai diteruskan. Asa unang mailay mana, iteruskan. Ngai boto sia-sia, alay diteruskan. Asa unang mailay bana, ipaksahon. Asa unang mailay bana, manang songo dia petahoy, pokok na benok kuma, songo dia petaho lojana, benok kuma. Pengkhotbah mengatakan itu adalah pekerjaan orang bodoh. Karena itu mendatangkan kesia-siaan. Lasongonido neng pinabuahot tuhita, ketika kesia-siaan, kegagalan, kekesalan atau kehidupan kita yang sepertinya memunculkan kelelahan baik di tengah-tengah keluarga, peranan orang tua, di tengah-tengah pelayanan, apa yang terjadi? Apakah kita sudah tumpul? Apakah kapak saya perlu diasah? Sudah pasti. Molo bertahan dope hita di posisi naikon si paksota, kita harus memotong dengan pisau yang tumpul, maka itu adalah pekerjaan yang sia-sia. Didok debata dang marbisuk. Turpuk tahun asing ni pakor hon ni hapistaran sian haotoon. Didok haoto oddo si songoni. Ngai boto dang boi alai dipaksahon. Cara itu tidak bagus, cara itu tidak baik, tetapi masih dipaksakan. Olan nalao mangihuton lomo ni rohana. Lasongonido namasa di halak Yahudi, halak siboto surat, halak Parise. Dang terjalon nesida dinadidok Yesusi si Mesias. Di pemikiran ni nasida molo sahalak Mesias dang menderita, dang marsitaonon. Sahalak Mesias dia adalah seorang yang bermegahkan dan mendatangkan sesungguhnya keselamatan dan tidak mengalami penderitaan. Dan terjalon nesida, anak seorang tukang kayu adalah juru selamat. Alanido dipakai nesida mah hapistaran nesidai mangula di bagasan haotoon lao pasilakon Yesus Kristus. Dang naso malo nesida. Malodo. Alai dipakai do hamalon nai lao patupaon haotoon dang terjalon nesida. Ipake si Saulus do hapistaran nai lao mangalo akan namang yuton Yesus dang terjalo ibana si yuton Yesus dang nasomaloi malo. Alai dipake do hamalon nai lao patupahon haotoon yang mendatangkan kesia-siaan untuk lau mamunu akasisian ni Yesus. Dang adong ditopad debata jolmaon kita jolma manusia oto. Tetapi Tuhan menciptakan sona tersurat tertulis di Kejadian 1 ayat 31 indah, cukup baik, semuanya baik diciptakan Tuhan.
Tetapi kebaikan itu, hikmat yang diberikan hapistaran na pinasahat ni debata jut do tapake di bagasan haotoon ala nalao mangaraut tu diri na sendiri. Didok dia 10 sada. Molo mamargut ulok tagas sohona tabas dang be marlaba hapadian ni panubuti. Ketika seorang pawang yang mau melakukan akrobatnya bersama dengan ular tetapi sudah keburu dipatuk, sudah layak dikatakan dia bukan lagi seorang pawang. Karena pawang pastinya pintar, tetapi kepintarannya dipakai dalam kebodohan. Sehingga perjulo do uloki mamargu ibana dang diboto ibana HP ngai tadda ibana ahadu naing ko sipatu ponna, tetapi dia tidak melakukannya. Urian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus bisuk manang panugun-nugun asa unang hita manabu di bagasan haoton didok debata ikon mampu dohita. Bagaimana kita mempertajam pisau atau bagaimana kita mempertajam bagaimana supaya kita tidak hidup di dalam kesia-siaan. Bagaimana kita memakai hikmat dan kepintaran na pinasahat ni debata tutonga-tongan ni ngoluta asa toktong marlaba ngoluta jaladang mangulu di bagasan kekecewaan. Karena cukup jelas pengkhotbah mengatakan orang yang hidup di dalam kebodohan akan mendatangkan kesia-siaan, tidak mendatangkan keuntungan. Mereka yang tidak mau bergeser, mereka yang tidak mau bergerak, mereka yang tidak mau berubah, yang hanya pada saat itu saja dia menyatakan dirinya adalah benar dan tidak menerima pandangan dan pendapat orang lain, didok marhite terpukon naoto. Lantas bagaimana bodoh dalam pengkhotbah yang dikatakan di dalam nats ini bukan masalah intelektual, tetapi kebodohannya adalah mengeraskan hati. Ngai boto ibana matultul alai dituruson. Ngai boto ibana dang lomoroha alai dipaksahon. Ngai boto ibana dang denggan sifat songoni pangajarion alai dipaksahon. Ujungna bagaimana madabu matu bagasan perbedaan jala perbedaan. Atong dihitan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Bodoh dalam pengkhotbah dikatakan bukan mengenai pengetahuan atau intelektual, tetapi kebebalan hati atau kekerasan hati. Alani bohado hita asa toktong mangulu songona ni debata di bagasan panugu-nuguon na tapaluas maiba na manugu-nugu hita. Alak nauto madabu do tu panggadisan. Jala halak nauto didok lomoro ha dipinggul umbege pakkata ni halak na pistar. Alai bibir ni halak nauto mamudut ibana sadiri. Orang yang bodoh akan menyampaikan setiap ucapan perkataannya sesuai dengan keinginannya. Dan ketika perkataan itu hanya mendatangkan kebencian, yang hanya mendatangkan murka, yang hanya mendatangkan sakit hati, los ina maimana. Begitulah dirinya. Tapi ketika setiap ucapan dan perkataan kita menjadi sukacita dan menjadi damai sejahtera bagi orang lain, itu akan mendatangkan dan menyatakan bahwa itulah dia. Alani bohado carana, rohado pikirat tai, hatat tai, ngolut tai, ulat tai, mabainlas ni roha. Topik ni minggu ta panugu-nuguon ni debata. Paluas ma. Debata manugu-nugu hita asa toktong saluhut. Pikirat tai, usahat tai, pabahinan ng pakkatayot ta ngulut ta. Mabain silas ni roha didirita sa diri dang dihalak na asin. Nang dihalak na asin. Bagaimana hidup kita mendatangkan sukacita bagi diri kita juga bagi orang lain. Dengan cara hikmat atau pengajaran yang daripada Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Songon pembahayanan ni debata.
pada saat orang tua Yesus, Maria dan Yusuf pergi ke Yerusalem, on ulaun na pinatupan na sida yang begitu rajinnya untuk datang beribadah, sebagai orang tua, dia mengajak anaknya ke bait Allah untuk mengikuti ibadah. Songo dia panugu-nugu ni natoras lau mengajar hontu aka iya nakon na taringot tu. Hata ni debata. Songo ni malas ni rohani Yesus, ala memang Yesus ibana. Alai songo ni marsak ni manang arsak ni rohani natoras dinadang di ida ibana anak nai dinamar dalam bulat tu Nazaret. Begitu galaunya orang tua ketika dia tidak melihat anaknya. Dan begitu saatnya Maria dan Yusuf melihat Yesus di bait Allah, buasa benomu songon itu hami damang mudok dainangmu. Tetapi apa jawabnya? Mungkin sepintas mengesalkan kita. Mengapa engkau mencari aku? Bukankah sesungguhnya aku di rumah Bapakku? Haledang dia tusinanai. Tetapi seorang anak tetap mengikuti perintah orang tuanya dan mereka kembali bersama-sama dalam satu keluarga. Hikmat ima topik ni minggut ta minggu na salpo. Nuaeng panugu-nuguon ni debata. Hidup dalam didikan Tuhan. Hidup dalam didikan Tuhan. Alani dihitan na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Tolu hal na yang pinasahat ni debata marhite terpukta di bagasan tikyon. Mangulu di bagasan panugu-nuguon ni debata. Na parjolo tong dodohonon salele kita mangulu di hasianganon marsika soring dona masa tinalas rohatta arsak kita mekel kita tangis kita bahagia suka duka silih berganti menghiasi kehidupan kita hasaunang madebu hita songonani dok ni turpukon haotoon tapaluas madebata manugu-nugu hita. Izinkanlah Tuhan dan izinkanlah kita hidup dalam didikan Tuhan. Nah paduahon panugu-nuguon ni debata ni tonga-tonga ni keluarga nang ni tonga-tonga ni bagas joro ni debata marhite parsaorata patu pamai di bagasan tangiang edde puji-pujian hata ni debata itu merupakan bagian daripada didikan Tuhan. Hanya dengan menyanyikan lagu pujian, membaca firman-Nya, mendengarkan firman-Nya, didikan Tuhan akan ada dan hidup bersama-sama dengan kita. Dan yang ketiga, yang napatuluhon nadidok ni debata, molo tungpe di pasat debata hapistarat tuhita. Pakai mahapistara ni, lau mamuji pasangapon guar ni debata. Unang mata pakai, lau tuhau toon. Ale pakai mah hapistara ni, lau mamuji pasangapon goar ni debata. Las ima tanggung jawab tadi tonga-tonga ni portibion. Paluas ma debata manugu-nugu hita, izinkanlah Tuhan memberikan didikannya kepada kita sehingga hidup kita penuh dengan sukacita dan tidak kekecewaan. Amin. Mauliati rohan nami di huali jahuba, hatam nebedi nomor saringar di tonga-tonga ni parminggon nami di bagasat tikyon. Hajari hamele Tuhan, asa toktong mangulu hami di bagasan panugu-nuguammu asa marlaba ngulu nami mulutung pedi pasato hapistar di hami pakyon nami may lau mamuji pasangapon guarmu nabadi dang mangulu hami di bagasan hautoon atong Tuhan mian maho di bagasan ngulu nami salilik kami mangulu di hasianganon sesana sa dosa nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Marede mahita sian bukwede nomor 630 uhut tapasahat peliat ta tujolo baitupak lau mangurupi korban bencana alam tapasahat mai di bagasan lasni roha.
masuk mahita tu acara padidion nabadia. Marede mahita sian buku di nomor 146 ayat sada jongjong mahamonatoras. Ali aman nami na di banwa gijang narodo hami tujulom mabuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabe anakommo pasu-pasu jala pargugui manasida mangiai hanguluas sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atok kamu akadongan nama buan dak danak si didionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliak portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma. Saya dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni asyanganon. Manangise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai na so porsia hona uhum sogut. Tangyok kamu ma dohot hatan na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat dana tu Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisen naima na mabuani. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogoma rohana idok ma loas samuma akada danaki ro tuau unang orai hamu nasida. Aidiak kasi songonido harajau ni debata. Na tutudo na udok ketuhamu manangisi pe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haulma akada danaki yapehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida hati dako kamu majolo hapor siot tai rap mahamu madok au porsea. Nama naik ke surga, laudu tu siang ni dibata Jehovah, ama naik pargugu, disimai bana, manghumi, laut namati, au persea, jaladong, uriah atau pana pastel apa dia, dok desa sami dosa, dok dari teman dok, mulak mangulu sogot dengan halak umat, dohot dihamuluan mas, amin. Atau ngalusi hamu mahata nahu sukunon parjolo dipangido hamu nuaing didion akad danakon tu bagasan nina hinaha porsiom muna behana ulo do hamu mamudai anak kumunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata
Na batulon naulo do hamu masuru nasida tu gereja do tu pargurua tu huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Ale Sera Eleanor na 70. Hudi mahu di bagasan guarni debata ama, doh di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan kata mau bila bobongot Tuhan rajon naruh bisa liling-liling na. Amin. Duluan ini aja duluan. Oh boleh kita. Ini ada ini dulu ini. Adriel Johnny Bismar. Geser ke sini. Ale Adriel Jone Bismar Purba. Udi di mahu di bagasan guarni debata ama. Dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu dihabobongot mon Tuhan rajon naruh disaliling-liling. Amin. Kasih kopongnya. Ale Arabel Benesia Quincy Buru Purba. Udi di mahu di bagasan guarni di bata ama. Dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mau dihabobongot mon Tuhan rajon naruh disaliling-liling na. Amin. Oke. Martang yang mahita ale Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasat tami akada dana kotuho jala di jakokodo nasida gabe anakomu marhite-hite padidion na badiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan na saleleng ni leleng na asimaroham do dia kanatoras ni dak danakon sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak dana kotuho asarap nasida taruli
di akka arta di harajonmu. Amin. Marede hita sian buku D nomor 145 ayat sada jongjong mahita. Cetang yakon ma peleata ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo harorwan ni salhut si leon-leon na dinggan dok nasa ulibasan na maulutus. Upasata mi masyan na nilehon mi itu hami pelian nami tuho. Say jalom may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramuti. Asa huparhasya kami pelianon. Patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalamu terdahami godang nisi leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tonga onsongon na di Banua Gijang. Lihon matu hami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Isondakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midao. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorpon ma damena tutodim. Dojo lo mah keluarga son mahita.